Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 Nohawng ni 20 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu sac ralhrang nih Chin miphun ni tuah timmi cu kan duh lo tiah CDF Hakha le Hakha Camping for Justice nih an thanh. Kahdohnak a chuahnak hmun Cinruai khuapi ah ralhrial hna nih bawmhnak an herh. PDF Zoland nih a voi 13nak ralkap training an lim. Mansi peng sac thazaang zanhnih leng umnak Sikhanci sakhan cu KIA hruaimi hriamtlai phufonh hna nih an kah i an lak. Ukraine chaklei hmunram Avdiivka khuapi cu a dihlak in kan humhak cang timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Sac ralhrang nih Chin miphun ni tuah a timhmi cu kan duh lo tiah CDF Hakha le Hakha Camping for Justice nih an thanh. Chin ramkulh Hakha khuapi Rungtlang sac ralhrang nih tuah an timhmi Chin miphun ni cu kan duh lo tiah Chinland Defense Force Hakha le Hakha Camping for Justice nih 2024 February ni 19 ah thawng an thanh. Chin miphun ni cu Chin miphun kan luatnak hmelchunhnak ni a si bantuk in sal ah ser a kan timtu ralhrang nih Rungtlang ah tuah an timhmi cu kan duh lo. Cucaah Chin miphun a dawtu ahohmanh i tel lo ding le aa telmi cu poipang nan ton sual ahcun nanmah palh a si lai tiah Chinland Defense Force Hakha le Hakha Camping for Justice nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Kahdohnak a chuahnak hmun Cinruai khuapi ah ralhrial hna nih bawmhnak an herh. Chin ramkulh Kanpetlet peng Cinruai khuapi ah sac ralhrang le CDF Kanpetlet hna karlak ah kahdohnak a chuah liopi a si rih i ralhrial in aa dormi tualchung mi hna nih bawmhnak an herh tiah theih a si. Cinruai khuapi ah a luanciami December 22 in khuapi chung kahdohnak aa thawk i pehtlai in kahdohnak a chuah rih caah Khuapi chung in tualchung mi hna le a pawngkam um tualchung mi hna cu thla hnih leng ral an hrial cang hna i eidin lei ah chambaunak tampi an ngei tiah ralhrialmi pakhat nih a chim. Khuapi chung ah luh khawh a si rih lo. Kahdohnak a chuah liopi a si rih i ral kan hrialnak hi thla hnih leng kai a si cang. Cucaah eidin awk bawmhchanh kan herh hringhran ko. Atu hrawng hi kan zualhma deuh tiah a chim. Ralhrial in aa dormi khuahlei nga chungin tualchung mi hna cu tlang dum chung hna ah thlamsak in an i dor hna i atu hi CDF Kanpetlet nih khuapi chung an lak khawh rih lo caah atu le tu kahdohnak a um i sac ralhrang nih khuapi chungah anmah lei i vennak ding fek ngai in an sak tiah CDF Kanpetlet Kesing Battalion in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Zalen ah a chim ve. Cinruai khuapi lak khawh ding dirhmun ah kan dir lo. Kahdohnak cu nifate ti awk in a um i kahdohnak a fah deuh caan paoh ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng pawl le Mi-35 helicopter in bomb a rak thlak. Khuapi chungah tualchung mi hna an um ti lo i khuapi chung hnarcheu renglo a rawk cang tiah a chim. Cinruai khuapi um sac ralhrang pawl cu cozah inn pawl pawngkam hna ah anmah i vennak ding caah tiin fek ngai in an sak hna bantuk in CDF Kanpetlet zong nih a bawh peng ve hna tiah theih si. Sac ralhrang nih an fale sianginn an thlah hnanak motor cu CNDF nih an kah. Chin ramkulh Falam khua Khalaya zanhnih 68 sakhan um sac ralhrang hna nih an fale sianginn an thlah hnanak motor cu February ni 19 zinglei suimilam 8 tluk ah sakhan in a ṭum lio Cingmual sang an phanh ah CNDF nih an kah hna tiah theih si. Atu bantuk in kan kah hnanak a ruang cu khuachung ah an um dan a ṭhat lo caah le CDM lut hna seh ti kan duh caah a si. Mipi ralkap sinah hriamnam he aa fonhmi sac ralhrang paoh lunglawmhpinak laksawng kan in pek hna lai i a himnak hmun ah kan in chiah hna lai tiah CNO chimrelnak nawlngeitu Salai Cung Ngai nih a chim. CNDF kahnak in motor mawng pakhat a thi i hliam a tuarmi zong an um. February ni 19 zanlei sang ah Falam khuachung ah sac vanlawng a tum i sakhan in Lailung lungkua lei ah hriamngan a kah cuahmah tiah theih si. PDF Zoland nih a voi 13nak ralkap training an lim. 2024 February ni 18 ah PDF Zoland nih a voi 13nak ralkap training an lim cang tiah theih si. PDF Zoland cu Tidim peng hrambun khuapau dohthlengtu bu an si i 2023 November lio ah sac ralbawi pakhat tel in ralhrang 12 an tlaih hna i sac sakhan lak kahdohnak hna zong ah aa telmi bu an si tiah The Mindat Post nih a thanh. Mansi peng sac thazaang 200 leng umnak Sikhanci sakhan cu KIA hruaimi hriamtlai phu hna nih an kah i an lak. Kachin ramkulh Mansi peng sac ralhrang Sikhanci sakhan cu KIA hruaimi hriamtlai phu dang hna nih nihnih chung an kah hnu ah tlamtling tein an lak khawh tiah KIA thawnglaknak hrampi nih Khatit Media ah a chim. February ni 17 zing suimilam 5 tluk ah Kachin ramkulh Bamaw pengkomh Mansi peng sac ralhrang Sikhanci sakhan cu KIA PDF AA phufonh nih kahhram an thok i February ni 19 zing suimilam 11 tluk ah tlamtling tein an lak khawh tiah theih si. Kachin ramkulh Mansi peng sac ralhrang Sikhanci sakhan la kahdohnak ah ralhrang cunglei hriamngan kahnak in tualchung mi paruk nunnak a liam, midang 30 leng nih hliam an tuar tiah an langhter. Pale peng Labagang khuapawng kahdohnak ah sac ralhrang 10 an thi. Sagaing ramṭhen Pale peng Labagang khuapawng a chuakmi kahdohnak ah sac ralhrang 10 an thi tiah mizapi ralkap chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. February ni 18 zing suimilam 10 tluk ah Pale peng Labagang khuapawng sac ralhrang le mizapi ralkap karlak kahdohnak a chuakmi ah ralhrang 10 an thi. Mizapi ralkap chungin pakhat nunnak a liam tiah theih si. Suimilam pakhat chung tluk kan kah hna caah ralhrang 10 leng an thi. Sac nih Mi-35 helicopter in bomb an thlak caah mizapi ralkap pakhat nih ram le miphun caah nunnak a pek tiah mizapi ralkap chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Thawei peng Tingandung khuapawng ah kahdohnak voithum a chuak i sac pali an thi. Taningtari ramṭhen Thawei peng Tingandung khuapawng ah kahdohnak voili a chuak i sac ralhrang pali an thi tiah Bahthu Army BHA chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. February ni 17 ah Thawei khuapi in Thawei Thikimoto lampi pawng um Tingandung khua ah rallam sial in a lutmi sac ralhrang motor 17 cu Bahthu Army BHA le ṭangṭi phufonh dang nih voithum tiang an kah hna caah ralhrang pali an thi, hliamtuar tampi an um tiah theih si. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai phufonh hna cu BHA, Thawei DCC le Thawei Defense Team, DTD ṭangṭi phufonh dang hna an si tiah kan theih. Jekhan khua le Tanada khua sac nih nihnih chung bomb an thlak hnawh hna i tualchung mi paruk nunnak a liam. Kachin ramkulh Mansi peng Jekhan khua le Tanada khua cu sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in nihnih chung pehzulh in bomb a thlak hnawh hna.